amin irirhin, ti ayat ti Diyos sa nasudin, kuyal daw anapili. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara. Kanta idanggay tay intay sala, ragragsak tay kengwana. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, nagapuy amin ti Ama, ti balay giken pigsa, amin nga imbag ken ginawa, salun at biag ken pigsa. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ada kumakada kayo, ti grasya ni Apo tayo Jesucristo, ken ti ayat ti Dios nga matayo, ken ti panakairanod ti Espiritu Santo. Kakabsat, agyaman tayo, iti panakadanon tayo, ti aldaw ti Domingo, aldaw ti panagyaman, ken panagdaydayaw ti Apo. Agyaman tayo ti Apo, iti panangted na, iti ayat ken kaasi na kada tayo, nang nangruna iti naglabas sa makalawas. Kaya tituloy tayo, ti dumawat, ti kaasi, ken tulong na, iti panangpasungat tayo, ti sumaruno alawas, iti biyag tayo. Tapno may kariti ang makiranod, kadang iti nasanto na misteryo, bigbigan tayo kuma, iti basbasul tayo. Agkonfesara kiti Dios sa man nakabali namin, ken kada kayo met kakabsat, kasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basul ko, nay, isong agpakpakasya ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kaka sidak kuma ti Apo tayo a Dios. Kasya na tay kuma ti man nakabali na Dios, ket kalpasan ti panakapakawan dagiti basbasul tayo, ipanatayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kristo ka asyan na pakawanen nakat, di mo ibalungos. Aken gamay sinaat, mga asika, Apo.
Mga sigang, mga sigang, mga siga apo, mga siga apo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Ket ito'y nagakapiyagan, iti tatawan ay magtipanagnak-nakin ka, ibunan nagdagaitan mo, nakapagrupbaban nakadaydayawen daga. Ang iyaman kang ken ka, kaputan ay Daklan adayag mo, Diyos ay langitan nga ari, Diyos sa maman nakabalin namin, det sika kumi Yesu Kristo, bugbog tong anak, Diyos nga apo kordero ti Diyos, kenanag iti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sikang mangikat, kadang iti basbasul ti lubong. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sikang mangikat, kadang iti basbasul ti lubong. Watem Kadaytoy arararam mi, kesikasito tunggaw di, makanawan iyamang, kaasyan na kami, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika, O Jesu Cristo, di nasanwan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timbuyong ti Espiritu Santo. Ken iti gloria iti Dios Ama. Amen.
Today tiyo Domingo inyatnag ni Santo Papa Francisco nga aldaw panagraem ken panangikarkararag kadagiti amin nga apong elderly and grandparents. Karkararagan tayo nga dida iti na isang sangayan na wagas iti daytoy a misa. Kumararag tayo. Apoy paimukad takaasim kada kami ket yad adom dagiti parabor mo. Iti kasta nastasged ti inanama pamati kenayatmi ket agtalinaed ka masiriridam iti panagtungpalmi kadagiti bilbilin mo. Kabuken Kristo nga anak mo ket Dios isu makipagbiag ken makipagari ken ka itimpuyog ti Espiritu Santo iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ti kinasiri. Adda amin iti aywan mo ket awan ti sabali a Dios sa pagparangam, tapno sa laknibam dagiti pangeddeng paulog mo. Ti pigsam ti pagtaudan ti hustisya. Babalin mo nga kasyan ti siya sinuman, gaputa si ti apo ti amin. Iparangarang mo ti bileg mo, no adadag iti tattao nga agdadwa, asaan ananay ti panakabalin mo, ket dusayem ti siya sino man na makaamu iti bilig mo, yan di na met bigbigen. Uray no agnanayon iti panakabalin mo, manangaasi ka nga ukom. Mabalin na dusayon na kami iti urayan niya tiyempo, akayat mo ngem dakkel ti anus mo, iti panangituray mo kada kami. Babaen dagiti gapwanam, insurom kadagiti tattawom, at itawo na linteg, ket masapul met anaasi. Inikam dagiti tattawom iti adua namnama, babaen ti panangipalubos mo kadakwada, nga agbabawi kadagiti basbasulda. Ti sao ti apo. Agyaman tayo di Diyos. Naimbag kinamakawan ka o apo. Naimbag ken mamakawan ka o apo. Naimbag ken mamakawan ka o apo. Aglaplapusanan ti di agbalbaling wayat mo kadagiti amin nga umawag ken ka. Ipangag mo o apo to'y kararag ko. Denggem to'y asog ko adumawat iti tulong mo. Naimbag ken mamakawan ka o apo. Umaitungken ka dagiti amin na nasyon na pinarswam. Ket agrupbab danto iti sangwanam. Idaydayaw danto ti kinatanok mo. Ta siksikalaing o Diyos sa naindaklan. Siksikalaing ti agaramid ka dagiti nakaskas daaw abanam. Naimbag ken mamakawan ka o apo. O apo si ti Diyos sa manangaasi ken managayat. Saan ka analakang agpungtot? Naparabor ken napudno ka. Talyawen nak ket kaasyan nak. Papigsaen nak ket isalakan nak. Ragserbiak akas iti panagserbiken ka ni inak. Naimbag ken mamakawan ka o apo. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Iti kinakapoy tayo, umay na tayo tulungan ti Espiritu. Tadi tay amu ti umno a panagkararag. Ti Espiritu a mismo ti mangidawdawat kada tayo iti Dios. Kadagiti asog tayo adi mayebkas. Makita ti Dios tinaguneg iti puso ti tao, ket amuna ti pampanunuten ti Espiritu. Agsipud ti dawdawatan ti Espiritu, dagiti tattao ti Dios, kas pagayatan ti Dios. Ti sao ti Apo.
tay ti Apo, tinadyusan nga ayat na, itay kenkwana, ti dayaw nga awan batinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Asa kumamet kan ka. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paikan ka o Apo. Adda pangarig nga insarita ni Jesus kadagiti tattao. Mayarig ti pagarayan ti langit iti maysa a tao a nagpurwak iti nasaya at abukel iti talon na. Iti maysa a rabii iti matmaturog dagiti tattao. Napanti kabusor na ket nagmula iti ruot iti nagbabaitan dagiti trigo sa pimmanaw. Iti dimmakkel dagiti mula ket nangrugidan nga agdawa. Nagparangmet dagiti ruot. Napan dagiti adipen ti akin ko katitalon ket kinunada ken kuana. Apon nasaya at met abukel ti imulam iti talon mo. Ngem apay nga addametten dagiti ruot. Aramid ti kabusor dayta kinunana. Kayat mo nga in kami paruten dagiti ruot sinaludsod da. Saan insongbat na? Amangan no mairaman a maparot dagiti trigo no paruten nyo dagiti ruot. Bayan nyo nga agiddan a dumakkel dagiti trigo ken ruot. Ket inton panagani, ibagakto kadagiti agani nga una enda aparuten dagiti ruot. Sada ripeten nga ipuor kalpasan na, anyenda dagiti trigo ket idulinda iti kamalig ko. At dapay sabali a pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada. Mayarig ti pagarian ti langit iti maysa a bukel a mustasa nga alaen ti maysa a tao. Ket imula na iti talon na. Isu ti kabasitan kadagiti amin a bukel. Ngem inton dumakkel, isu ti katayagan kadagiti amin a mula. Agbalin akayo, ket agumok dagiti tumatayab kadagiti sangsangana. At dapay sabali a pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada. Mayarig ti pagarian ti langit, iti libadora nga igamay ti maysa a babae, iti 4 a litro nga arina. Gapo iti libadora, bumsog ti entero amasa. Inaramat ni Jesus dagiti pangarig, iti panangibaga na amin kadagitoy abambanag kadagiti tattao. Di nakasao ida, no di agaramat iti pangarig. Inaramid na daytoy tapno matungpal ti insao ti propeta. Aramatek to dagiti pangarig no makisao ak kadakwada. Ibagak to kadakwada dagiti bambanag adipay maamuan. Di pa'y naamuan, manipod ti pan nakaparswa ti lubong. Pinanawan ni Jesus dagiti tattao, ket simrek iti balay. Immasideg ken kuana dagiti adalan na ket kenunada. Ilaulawag mo man kada kami ti pangarig maipapan kadagiti ruot iti talon. Ti tao ang nagmula tinasaya at abukel, iso ti anak ti tao, insong bat ni Jesus. Ti talon iso ti lubong. Tinasaya at abukel, isuda dagiti anak ti pagarian. Dagiti ruot, isuda dagiti anak ti managdakdakes. Ti kabusor ang nagmula kadagiti ruot, iso ti diablo. Ti panagani, iso ti kanibusanan ti lubong. Ken dagiti agani, isuda dagiti angheles. Kas ti pan nakaurnong, ken pan nakapuor dagiti ruot. Kas tantumet ti mapasamak, inton aggibos ti lubong. Ibaunto ti anak ti tao dagiti angheles abang urnong ken mangikkat iti pagarian na. Kadagiti amin apakaigapuan ti panagbasol dagiti tattao ken dagiti amin a managdakdakes. Isibbadan to ida iti gumilgil ayab nga apoy.
sadyay agsangit ken agngaritnget danto. Iti kasta agranyag to dagiti tattao, iti Dios akas init ti pagarian ni Amada. Dumngeg nga rod ti si asino man nga addaan pan nakaawat. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nihan sa mga good ti morning yo, alabalbalyan tayo. Bad morning. Ay, good morning la. Kablaawan tayo man amin nga grandparents ken amin nga nataengan ti Happy Grandparents Day. Happy Grandparents Day. Ni. Wan, aldaw dagiti nataengan lolo lola amin nga grandparents inyat nag ni Santo Papa. So nga aldaw yo tatta apo. No obserbaran tayo ni Apo Isos amuna ti mapaspasamak iji ayan na nagsao babaan ti pangarig inaramat na dagiti nga pangarig sigon ti araramidan dagiti tattao iji ayanda. Idi na minsan nga dinapan nga Domingo anya ti pangarig na maiyarig iti maysa a tao nga agipurpurwak iti bukel. Adda nagdiso ti kasiitan, adda nagdiso ti kabatuan, adda nagdiso iti dalan. Kaya na nga sa ammo ni Apo Isos, ti paspasamak. Tatamot ti pangarig nga inaramat na, adda nagipurwak ti bukel, ngem kabayatan ti pannaturog, addamot na pannagipan iti ruot. Kainlawlawag na ti kayat na nga sa daytoy ti lubong iso ti daga iso ti lubong, nagipurwak ti Dios iti nasaya at abukel. Ngem immay ti kalaban nagitinagmet iti diablo kunana, nagitinagmet ti dakes ruot. Kasaludsudan tayo nga rod tata, sino nga minti ruot kada tayo? Oh, adda kay pay. Kano di tikit kitaan tayo, sino tinaparso nga dakes? Sino ti mga akseptar nga pinarsuan ni Apo Dios nga dakes? Ingato na ima na ni sisyap. Ano nga pinagloko kaya? Paisaklak ka dadaksanan. Kanukit kitaan tayo, kalakas di ko matipangarig na ngam kinaagpaiso na kakabsat, haan mga individual ang daytay ruot wenno dakes ti tao. Ngam itibiyag tayo, pinarsuan na tayo nga nasayaat, ngam adu dagitihan nga nasayaat nga mapaspasamak iti tunggal may sakat, isuda ti ruot ti biyag tayo. Naparswa tayo nga naimbag, ngam adu dagitay haan nga nasayaat nga mapaspasamak kada tayo. Apaya nga, kuna tayo, isungorod nga, aji sa ludsod, dapay libro na ko na, why bad things happen to good people, kuna na di dyan, nya? Apaya nga mapasamak timadi, kadagiti nasayaat a tao. Tadatay amin kayat tayo, ti agbalin nga nasayaat. Da kayo nga daduma, numabalbalin, pagadalin nyo nga nasayaat ti anak yo, isakripisyo yo ti oray lang nga. Agsingsingpet ka, dinominggo ka, makimisa, ikarkarigatan ti agbiag nga nalintag iti pamilya, addan tulat tamot problema. Addan tulat tamot panubok ti biag. Sa ludsudan tayo no daduma, apaya nga siya nga agsingsingpet, makimismisa akpay, nagdakkel ti problema, kadagiti kaaruba ka nga makaamukin ni Apo Diyos, kaslatala, relax. Iso nga inaramat ni Apo Isos dahito kakabsat, nga imbaga na, nga given nga dito'y lubong, wen nasayaat nga pinarsuana, ngam addalat tahaan tayo ang amin nga ilaksid nga, Apo, ti magkararagtay ngamin ka, Apo, awan ko mati agsaksakit, imposible Mabalin aya mga awan ti agsakit tayo lata Apo, awang ko mati problema, haan nga mabalin nga awan ti problema, tanayon ti biyak tayo dayta. Apo, awang kumati hanga pa nagkikinawatan, nasisirip tayo nga ron, kasla tayo Poncio Pilato. Kaya niya ti ibagbaga na dito kakabsat, iso dagitoy, ti ruot, ti biyag tayo, haam mga, no daduma ka, adamot asabali a tao. Adamot aday tay pakaparigatan tayo, katrabakuan, membro ti pamilya, nakaikamangan, naikamkamang, no daduma, adamot a problema tayo. Ngam no kitaan tayo kakabsat, apaya nga masapul nga adda dagitoy, no daduma, napinpintas nga adda ruot, itibiyag tayo. Taapaya, tapno tumibker tayo, sumiglat tayo, pumigsa tayo, mapuspus di jay laing tayo, rumwar di jay laing tayo.
Idi panagraraep, nakatalong kay ngatan. Kabagay, awan sa magtaltanon ito, ita rich kids kay amin, nya. Idi agsursuro kami nga agraep. Ti ibagada amang kininang mi nga, dayda amang kininang nga raepan mi, ginagbunubunan. Kaamuyo ti nagbunubunan, nakulbet, awan pa'y magkuliglig idi, suyudam, nabukal, nakulbet, nagrigat ti agimilat, nagrigat ti agraep. Kano kumamon numapang kami, ginapintas nga pagraepan, haan idtakay nga agsursuro. Ay gayam, dayjay laeng gayam, tirigat ng agraep ija, into numapangkan to jay, ayan ti, kwan, nalakanton, nadabaspas to ti agtugkelan. Kaya sumalad duma, ti ammumi, kasla ko ma, dos-dosaan na kam kadiga po tirigat. No, ijay ka nga sumiglat. Uray siyak mat kung nakngaroden, di makilak ti taltalon. High school, dandaniak pa nga agbasa ga po tirigatan, nagsardengak after high school. Kaamuyo di trabaho mi idi. Anya dayjay kala ko ma, apo daytoy latta ka di tibiyag mi nagbasit nga kararag. Amuyo ti kararag nga adda dayamudom na. Amuyo ti dayamudom. Daytoy nga apo ape kala ko ma kararag ngem adda complain na. Apo ape kastoy lang at tibiyag min. Gasing mata parparbangon pay laeng. Dakam ti parabo nagti bunubon di mat. Amuyo ti mairaap nga bunubon haan hantay sa magkakaawatan. Kano bitbitem. Wano saan ikargam iti kuribot. Wano saan da kami adda ditay dua kuribot nga asiwan mi tinagan na alula. Amuyo ti alula. Haan dua kuribot sa pagkargaan mi adda asiw na awag mi alula. Amuyo ti alula. Asawa ni may sakay mo. Alolo. May sakay mo. Kaday jay, dayjay ti tatanga panawon malagip launay, kasjay ti biag. Awan nam na mga agbasa siti kunak, apay apo anya, apay dagiti daduma ka agbasa da, nagsaya at ti biag da, apay nagbasit akararag, awan lang at namnaman na nga umangat dato nga klase ti biag. Nakaawitak ti alula kasjay, apay ka na, kastoy latang at nga biag, basit akararag. Apay nga masapol nga adda, rigat masapol nga adda, ijay tay gamin nga pumigsa. Ijay tay gamin nga sumikil. Ijay tay gamin nga lumaing. Ijay tayo nga agbalin anatibker. Ha nga mabalin nga ismot sailing tibiyag nga kagsaksakit, awan problema, awan ti pakarikutan, awan ti bisin, awan ay no kaya mo dayjay ako matay kan Natay laeng ti kasjay. Iso nga da tayo nayon na dayjay. Ngam di pangarig ni Apo Hesus, di maikadwa nga pangarig na basit ama bukal nagbalin adakkel. Awan ti mustasa tayo nya. Ti addakan niya tayo mansanita, ipiyuno mansanita. Asawa ni may sakay mo. Batit ni jay nga oray no kanang tibilit ilugit na laeng inton no agtubo nagdakkelan. Kaslakas jay ko na tibasit nga aramiden agbunga iti dakkel the same. Katla ko ma, kuna tayo, we are created good. Na imula tayo anasayaat awan kada tayo ti imula ni Apo Dios nga dakes kanya tayo. Dakay nga imay nakimisa, dangar imula na kada kayo nga dakes. Ikarigatan tayo ti agbalin nga nasaya at ngam amuyo ti karit na ti challenge na ti agbalin a Kristiyano. Nun imula na ka nga nasaya at abukal no pagay kuma. Hamang nga trigo ngamin ti imula tayo mapantay ti pagay. Uray na palawlawang katiruot ti panagbiag mo ti karit na agtubo ka, agbunga ka akas nasaya at apagay. Haang ka nga umalis, haang kang maapektaran nga agbalin a ruot. Kasjay ti kina Kristiyano. Uray adda problema, uray na palawlawang katikunam nga nasasayaat, uray adda pakarikutam, tikarit na, agbunga kalatta. Uwan narigat ati agbiag, kala kumada tayo. No kumano Ilocano daytoy, no ito'y kumalugar tayo daytoy ka, kunada dagitoy adalan na jagpurpurwak ti bukal ka, apo kayat mi nga ingkamparuten kunana niya. No datay kumay ti ayan tayo, anya ti kuna tayo, apo kayat mo nga mapammi kamesan. Amoy ti agkames, in English, kemes. Amoy ti agkames, di mat? Kakasjay ko makunanda ko madaytoy, apo kayat mo nga mapammi kamesan, kunana ko ma. Taik katanda giji ruot ngam kuna DJ na kuna DJ ayan pangarig ni Apo Hesus no.
Bayan nyo nga dumakkel da, tapno, dagita ito aggapas, ilasin dan to, jay ruot puuran da, jay nasaya at jay apit, isunto ti ikabil da jay kamalig ko. Kanukit kitaan to jay, iso nga, he allows evil nga kadwa tayo nga agbibiyag. Pinalubusan na nga dumakkel tayo, ngam tikarit na, pinalubusan na nga adda problema, adda dakes, adda paka-challenge ti biyag tayo, ngam ti karit na, uray no napalawlawang ka kadagitoy nga ruot, agbyag ken agbunga kalatta. Dahil ti awis na ti agbalin a Kristiyano. Kaya kala ko matata, panagraraupan, dandani agdawa ti pagayan. Di mat no daduma ka, gaputa maapektaran di dawa, anya ti aramidan tayo, intay kamusan, dalusan, natural kanya tayo di jay. Haan na nga ipalubos, dakay ko mga manalon, nga padak, haan mo ipalubos nga, ad-adokin dadadakil ay ruot, na mabalin kamusam. Wan ad-daruot, itibiyag tayo. Kuno day tayo gundaway kakabsat, nga marigrigatan tayo, ado ti ruot tibiyag tayo, anya ti aramidan tayo. Apo marigatan nak nga umalotot, marigatan nak nga agbiag, marigatan nak nga agbunga. Anya ti aramidan tayo, agsubli tayo, anya nagmula. Anya ti bagatay kang kuana, apo kamusam. Apo ka sa pula konti kamus. Apo ka sa pulanan nga iwalin mo dagiti ruot iti biag ko. Or, haan mga mabalin nga iwalin na amin. Anya ti aramidem garot. Anya ti kararag mo, balbalyam ti kararag mo. Hapo ikan naktitubker, tapno marimbawak dagitoy nga ruot iti biag. Hapo ikan nakitipig sa abunwan nak. Anyo man amo ti abunon, in English, fertilizer. Abunwan nak tapno, anos pigsa tibker tapno, umungara. Ketatan, panagbubunga, di mat no makita yun DJ mula yun dadduman ke, na agbusugan, tamasikugan, naan? Antay sama kakaawatan. Di mo pagay yung kung makita yung kagbusugan, haan? Di ti karit na. At the goodness inside. At the nasaya at ditoy. Uray no adu ti ruot no, di busog, di dawa nga, bumbumsugan, irwar mo. Tadatay amin, adda nasaya at apuso ti tunggal bay sa kadatayo. Awamot at inaparswa nga ruot nga, dakes, siyak lang ata. Kaya kanyayo ta, nasansan to ak father, uwan man. Iror mo di dawam, tapno agbalin nga apitan. Uray no ado ti panubok, uray ado ti pakarikutan, uray datay ado ti pakariribukan ti lubong tayo, iror mo di dawam. No marigatang ka, kung manan agpatulong ka, either pakamusam, or ikan na ka ti abuno, tapno agtubo ka lakta. May sapay ka maudyanan na, day talag tay king kuana, day kararag tay king kuana, ura day kababasitan akararag. No kitaan nyo, no agtalag tay king kuana, agbunga iti ado. Kala di kararag ko nga nakaawit ti alula, nga asawa ni alolo. Apay kastoy lang ata dayto nga biyagan apo, awang ka diti pagkamangan na, nagbasit akararag, nagbunga ti dakkel. Di bungam tatta, no agbungbunga ka nga nasaya atin, iburay mo. Palubusam ti dadduma, nga agkutimda, mangala da dita bungam kahit nga sawan, iburay mo. Di basit laeng nga aramid mo nga naimbag, ha mo mapupuutan, agbunga iti ado. Di basit nga kaasi nga ipaay mo, ha mo mapupuutan, agbunga iti ado. Iso nga, no, kastoy ti pakarikutan tayo, awan ti sa baling aramidan tayo, agkamang tayo keng kuana. Doa nga banag dayta, ikatem ti ruot, no, pagbalinan nak nga natibker, tapno maartapak dagitoy aruot. Di goodness nga adda ti kanya tayo, di kinaimbag nga adda kanya tayo, tanaimula ka anasaya at abukal, agbunga ka. No adda bungam, iburay mo, iso dayay, agbunga iti, ato, kaya mano kayo nga nakimisa, dayta nga kaharit ko ma, nasaya at tay amin. Malaksi do, dahil lumlumang tay basit nga kinadaawam mo nga takumaa. Maysa kanya tayo, agaramid kay ti kinaimbag tata Domingo. Kasano ti pan nakaiwaraan, hanga nagdakkel nga inwaragawag tayo ti Ebanghelyo ti Apo.
Amin nga mamityo, amin nga masarakan nyo. Uray ka dita simple laeng nga isem nyo. Uray bangkingon ata isem mo, no dautang na kanyang madi mo pa'y nasinger, bangking di isem mo na. May sala nga act of goodness, bunga daytan. Hamo nga amo, nagdakkelan ti bunga na. Ang dakay amin nga nakimisa, challenge na. Agbaling nga nasayat nga bukal, agbunga a bukal, naimburay mo dayta, apay datay amin nga nagaramit ti nasayat, ha nga nagdakkel ti nangiwaragawag ti ebanghelyo. Hala kakabsat, ulitin tayo, naimulak ka nasayat, at dalat taruot ti biyag, akseptarin tayo deta, agpatulong ka kingkwana, no adda bunga nga rumrumwar nga napintas dita pusom, iruar mo, iburay mo, itulong mo, palubusam tilubong nga mangnanam dayta nasaya at nga bunga tinasaya at nga bukal kasi kadayta. Hamo panunutin ti sabali, si kadayta. Ipalubos mo tilubong nga sagrapon da dayta bunga, dayta nasaya at nga bukal, sika. Umuna ye pamilya, ye kaaruba, ye pagtrabakuan, sa dino man apapanan. Dahil kung maagaw-awid kayo ka, no agawid kayo kung mamadamdamang kamakit-kita da, wow, nagbunga. Han, mga agbunga-bunga tamatayo, nagsirip ko na damutan ano kuhan. Nagbunga, agawid kayo mariri nada, tao nasaya at nga tao datoy, nasaya at abukal datoy. Dahil ti karit ti kina Kristiyano. Ala kakabsat, kamaudyanan na, isuna ti nagmula, isuna ti agkames, no marigatang ka, agsubli ka. Dahil na unag a relasyon kini Apo Jesus. Agtalek king kuana, isuna nga ti akin aramid, isuna nga ti akin mula king ka. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin amakita ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo ani Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos. Silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao ti napaypayso a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos akas metlaeng iti ama, ket gapo kenkwana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulo ga naggapo sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kasta met anailan sa iti krus, gapo kada tayo. Turay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit, kat situtugaw iti makanawan ti ama. Umayto manen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw diti ama ken ti anak, kat pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Ti Diyos nga apo tayo imburay na, kada tayo ti pagarian na, babaen ti papatay ti anak na, agdawat tayo ngorod ken kuana ti iturong na tayo iti bagi, ken panunot tayo, paraburan na tayo, ti grasya na, tapno maparot dagiti dakes aruot, iti puso tayo, ket ado ti agtubo anasaya at abunga, iti tunggal panggep ko na tayo, apo laglagi pem dagiti tattaom. Ikamang miken ka ni Santo Papa Francis, ikamang miken ka ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispumi, ken dagiti amin na papadi. Mataripato kuma ti bukel ti bukasyon, nga imulam kadakwada, babaen dagiti ganwat da, mangiturong ti arban mo, ti pagarian nga inkarin. Dawaten miken ka, Apo. Ikamang miken ka dagiti mangiturturong ti gobyerno mi. Nang runa dagiti agpanpanday linteg. Iburay mo kadakwada ti sirib,
Tapno sumakduday ti ubog ti panarabay mo, ket may ayuda ka ti panunot ken aramid. Dawaten mi ken ka, Apo. Ikamang mi ken ka ti pagilian mi, kanayon kuma pagbalinen na kami asaksi ti bukel ti Kristyanismo nga imulam, iti dagami ti dayri a paset ti lubong. Babaen tinapingit a panangitandudumi ti kinalinteg, ayat ken kapya. Dawaten mi ken ka, Apo. Ikamang mi ken ka tinakristiyanwa nagimong mi, ti parokya mi, pagbalinen na kami napudno, iti panrusurom, tap nagbiag kami akas gimong asipupunno ti ayat ken kapya. Dawaten mi ken ka, Apo. Ikamang mi ken ka dagiti minatay mi, kas ti panang pagungar mo ken ni Apo Jesus kadagiti natay, ket innalam iti saklang mo, alaem kadiidan tagnanayon aragsak. Dawaten mi ken ka, Apo. Agulimag tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Kararagan tayo dagiti amin nga grandparents, lolo, lola, dagiti nataengan. Iraman tayo mat nga kararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amang kararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo laglagi pem dagiti tattao. Dios nga apo mi, baunem ti bukel nga agtubo, uray no saan amapuutan ti agtaltalon. Patgam kadi dagiti, patgam kadi amawayawayaan ti kinadakes, dagiti agtalikken ka, ken agkamatalek ka dagiti sagot mo. Agtuloy kumasumantak, ti biag nga insagot mo kada kami, ket iyaon na kami iti patay, ket maiburay kada kami ti pamati, namnama ken ayat. Dawatin mi dagitoy gapo ken Kristo nga apo mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, Apo pagyamanan migen ka. Amin namin ngayon ka makita, kapot ayat pinadamida, na urnos da nakapinbintas da. Tinapay kenarak, di umay miitayawat, nagapu di trigo genubas, abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, Apo pagyamanan migen ka. Amin namin ngayon ka makita, kapot ayat pinadamida, na urnos da nakapinbintas da. Tinapay
Venawatem benditionam o apo mi pagpalinem mida anasantuan abagigen daram amin nga daing kapinarswa babaen ti balikas mo apo pagyamanan bigyan ka amin namin ngayon ka makita kaputayat pinadamida na urdos da nakapinpin tasda. Mararag kayo kakabsat, at na tayo, kaya dagiti daton tayo makayayo ti Diyos sama, manakabalin amin. Kaya po awatin na kumarag ito ya daton kadag ito imam, kahit may paaya pa kay daydayawan, kahit pagkagloryaan tinagan na. Kaya kasama at pagimbagan tayo, kan kinadupan tinasantuan na iglesia. Apo, idumdumam ngay pateg ti sakripisyo ti misa, ngem ti anyaman na sa bali a sakripisyo. Awatem ka dagiti daton mi, ket pasanto mi da, tapno ti daton ti tunggal maysa, apagdaydayaw na ken ka, agserbiya pa kay salakanan mi a pada-pada. Kabuken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo da kuma kada kayo. Asa ko mamit, Itag-ayo dagita puspuso. nadadana sa tarang ay tiyak. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari kay trombe. Puno na may kari ket trumbeng anong mi ket pakaisalakanan mi. Kada kami ti amin at tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ma, manakabaling kinagnanay na Dios, tabigbigan mi, apakaitanukan ta gloria, masika Dios sa di matay, saranayam ti tao anay kariya matay, tayo dinaripkanen ti langit ti managbasol at tao, himpaay mo ta panangisalakan mo, babayan ti nasanto na kinatao ni Apo mi Yesu Kristo. Ket kabuken Kristo agdaydayaw itadayag mo, ti ehersito dagiti angheles, isuda nga agraragsak ngagdanayon ita saklang mo, ket dawaten mi ti ipalubos mo kuma, ta itimpuyog mi met tinakurapay at timek mi, ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa ilangit ken dagat apno dagiti pagay daydayawam Hosanna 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 inigawan Hosanna, Hosanna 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 inigawan Padaydayaw ni umay ininagan ti Apo Hosanna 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 inigawan Hosanna, Hosanna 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 inigawan
Puno na ya po abika kinasanto ket si katigubuayan ti amin a kinasanto. Dawaten mingarod nga ipay mo ta espiritum amang pasanto kadagiti adaton tapno pagbalinem ket ipay mo ida kada kami abagi kendara ni Apo mi a Jesucristo. Isu di isak bayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sanainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain niyo ket mangan kay amin iti daytoy. Da daytoy ti bagi kiso amay yawat to amay paay kada kayo. Kasta takalpasan daydi panang rabiida. Nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sanainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain niyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak. Tara ti baro ken agnanayo na tulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti baspasol. Aramiden yu daytoy a pagilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi ipapatay mo Apo aking gaiti yay mo. Itingarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka taimpay mo may kari kami nga daliti saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagi ken dara ni Kristo. Pagkaykaysayan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga makikadwa kam to kad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Itimpuyog ti Espiritu Santo, iruknimi ken kama nakabalin ngama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Datayo na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, kinadalan kadagiti na Diyosan na panursuro, turdan tayo ti umawag ti Ama.
Amami sa Sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, dumteng kumati pagarya, matungpal kumati nakem mo, ito'y nagakas sa dilangit. Item kadakam iti aldaw ito'y tigaden mi, di patinayon nga aldaw pakawanem, dagiti basbasul mi kasmet kumaiti pamakawan mi kadagiti met nagabaso kada kami. Tinakamen baybayan nga umanlugo iti suliso ket isarakan nakam Dawaten mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi idem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi ken babenti panulong ta kaasim kada kami kan kanayon kumalaing iti basol mailisi kami ken ti amin nariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi iti ginagasat anam namaen mi ken ti ayon ni Kristo anang isalakan kada kami. Nakukwam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, itiyak nanayon natin, tuwag sarnay. O po Meso Kristo, kinunam ka dagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ang kapukanyak, ti ted ko kada kayo. Saan ka na dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ket ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipay mo kada siya si ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kapya kinagari ti agnanayon nga awan ingana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayin kuma nga da kada kayo. Sa kumamet kan ka. Ipayo ti kapya ti maysa ken maysa kada kayo. Cordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasulti sanganubukan mga asika kada kami. Cordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasulti sangalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Dios
item ka nakaamni ka pia item ka tiga pia. Adtoy ti Kordero ti Dios, adtoy ti mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat, dagiti nayaban, iti padayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, yung ti may salangas sa mapaimbagton, to'y kararwak. Magigendara ni Kristo asalagan ingamawaten asang kagimungan sabay taidi dayduya pandangan ingamagunod kapiasang alubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasutin, inda-inda ton, daragin bagin, isong araw, diin kam awaten, bigsayan, entalingen, bagigendara ni Kristo asalagan ingamawaten asang kagimungan sabay kuman taidi dayduya pandangan ingamagunod kapiasang alubungan nadaig nga saklang mo ingam umasiding naidem asilaw tibiyag ingam isegen tuy si bubukil labyan ken kaitalen rigat ken lulwang ingkang paep
Sabay kuma Taini Daytoy panangan Inggam magundot Kapiat sa ngalubungan Kumararag tayo. Apo, kasya na kam kadigat at taom, tapno da kami a pinakiranod mo, kadag itinailangitan na misteryo. Bayan mi inti anyaman na kinadakes, kay tirubwat mi tinasantuan na panagbiag. Gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Maidawat dagiti amin lolo lola ken dagiti nataengan ta agpasango da ta maikararag Pagnada. ti dagiti kararag paay katakwada kabayatan na ti himong agparintom agpasango amin a lolo kada lola Kagudwana. My God, most of them. itanan ni nang pansingan itanan ti himong agparintoman. Kararag at paay kagiti apong babakit kilalakay. Apo Jesus, naipasngay ka babayan ken Birhen Maria, ti anak na San Joaquin kin Santa Ana. Matmata masiayat, dagiti amin nga apong tengkero sa ngalubungan. Salwada mida, isuda gugwayan ti panakapabaknang ti pamilya, ti iglesia kin sa ngalubungan. Salwada mida, kabayatan ti panaglakay ket panagbakit da, sapay kumatag tultuloy da ngagpaay iti pamilyada, kas natibger nga adigi ti banghelyo ti pamati. Sa laknip tinapateg a pampanunod, si bibiyag agameng ti pudpudno a kanawidan ti pamati. Aramida-mida man nansuro ti kinasirib ken kinatured, tapno yallawad da iti misakbayan nga kapututan dagiti bunga ti manakman anay takwan ken espirituan na kapadasan. Apo Jesus, tulungam dagiti pamilya ken dagiti kagimungan, tapno ipategda ti kaadda ken anongen dagiti apo babaket ken lalakay. Sapay kumata sa anda mabaybayan ken may ligligdeng ngem di kan kanayon dangag sagrat iti panakaraem ken panakaayat. Tulungan idang agbyag as itatalinaan, ket kan kanayon kuma mariknada ti panakapasangbay ti amin itong tawen ti panagbyagda. Uberhen Santa Maria, ina ti amin na si bibiyag. Taginayunem kadi ti panangaywan mo kadakwada. Kadkadwayam ida iti panagdalyas at da iti daytoy abiyag. Ket babayan ti panangibabayat mo, ipaay mo kadi nga amin na pamilya, ket may kaisadan tung itinalangitan na pagtaingan. Pangururayan iti intero sang katawan, para itinaindaklan nga arapog iti agnanayon na biyag. Amen. San Joaquin kin Santa Ana, kakaasig ako. Make sure what's in there. Pray for us. Bendisyonan dagitoy nga nataengan lolo kada lola itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Agtugaw tayo kaya pagbit apo, gitinagan ti Sibubukal a parokya, pagyamana ni Apo Jones, ni Apo Willie Jones Docosin, nga
imay nga para rungbo dahito misa tayo ka iso ti celebrant tayo ni Apo Willie John sa Apo at dijay seminaryo ibigan iso ti mangtartaraken kadagiti bukal ti bokasyon ti agpadi iso agisursuro iso dati formator ijay ibigan kagapot ang nakabakasyon dak sugli pala seminarista nasaya at may nang misa kapag yamanan tayo dito serbisyo da niya po Diyos adong masakit ti ulo na niya iso na namin ti agiggan ti kwartada kanadad do maawan sakit ulo na taawang mo kwartada tultulungan tayo kadakay nga nanaayat mangsuporta ti padi at dadagiti mangmang tad regular para seminarista ngam iti seminaryo adumat ti kasapulan da awan mo pagbasaan ti seminarista no awan ti seminaryo nya so nga dakay nga nawaywaya basit nasaya ti panagpuspuso na ala ited gyud tay tulong yo no haan nyo maipandibigan mabalin nyo maipandibigan ora iyag yun iti opisina ora ipadalayo tay ited tayo ta adumot ti kasapulan da nya haan na nga imbaga nga umay ag-announce ngam siya ti mangibaga nga adumot ti kasapulan da no dakay nga nawaywaya da kayo nagbungan ti bukal ti puso ti ayat na ala nakawaya ti opisina nakawaya ti seminaryo nga mangtulong umawat ti tulong ta ado ti kasapulan da kini kararagan tayo ni Soda kararagan tayo dagiti seminarista nya dapay seminarista tayo dito may sa tawon na laan nagapupay di sablan may nakimisa kararagan tayo ida kano awan ti agpadi sinunto nga rod ti mangmisa nagdapuyo nagtarigagay haan nyo laplapdan uray gwapo nya di masakit yung aming kasayang kunayo apayada kami reject iso nga nagpadi kami ta-reject kami haan ay kararagan tayo bumasit bagbaga ni brother tatay manudalaangan pitpituda nga portier gagason may deta umado tayo lalakay mo ti papadin nagadupay ti naungkelan nagadupay ti natayan at kurang iso nga suportaran tayo ida suportaran tayo dagita pamilyayo no at maya tagtarigagay itediyo kiti kararagan tayo thank you Apo Jones ti iyo may mo panagmisa tumakder tayo para ti pamindisyon Nagyaman akmet kakabsat kini Apo Rufo ti panang palubos ng agmisaak mayala ko makikonselebrada ta hangkorin ang tanga talagang agmisa numampay kasta Giyaman na kiniapo ti panangted na rating gundaway. Salud kaya nakasaludsudin kanyak tatay apay may munsamo sirsirpatan daytoy parokya ti Sevilla kunana. Haan pa yapo kunamet haan kunak. Ako nga may sirsirpatan apo numan pa'y dakkel nga parabor ti agserbi iti dayti a parokya ken sumaruno kini Apo Rupo ngem haan apo haan. Agyaman akmanen kinapurupo, agyaman akmet kada kayo, ti adu nga tulong yo, ti seminaryo, ken nang nangruna ti panangikarkararagyo, iti adu, ti bokasyon, ti kinapadi, ken ti panagsingpetmet, dagiti papadi. Ti Apo at akuma kada kayo. Asa kumamit. Agtamed kayong umawat ti bendisyon ti Apo. Kasyam kadapo dagiti tattaom, tapno iti panakaili si dati amin na pagdaksan, agserbida ken ka iti amin na pusuda, ken kan kanayon ngagbiagda si tatalged, iti sidong tapan nalaknib mo. Kapo ken Kristo nga apomi. Amen. Ti pamendisyon ti man na kabalya Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, umaba ken nagbati ko mga agnanayon kada kayo. Amen. Intayon ti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyaman tayo ken nagragsak tayo ti amin na parabur na biag na ken inden na daraken amin na sapay kumata intay amin agay kay sa tisidong na amangimunan ng